Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:09. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na do mga tugang. Huwebes po ngunyan, petsa 2 sa bulan kan Nobyembre 2023. Ini ang bareta alas 12 asin ako ang sinong tagapagbareta, Mardila Dainiba. And outside lang sa ating darakulang mga bareta sa lado lokal. Police Regional Office 5 waranin na registrong undas-related incident sa pag-obserbar kan All Saints Day. Maabot sa 250,000 na individual nagbisita sa mga kampusanto kasuhapon. Gobyerno Provincial Canalbay mapautob nin work from home arrangement para sa mga non-essential employees kini sa aga. Kanado Nasyonal, mekanismo kung paano makaresibi sa indang nasasakupan ang mga PDL na nanggana kan eleksyon o makakapagserbi sa indang nasasakupan ng mga PDL na nanggana kan eleksyon tutukaron kang COMELEC, DILG asin Department of Justice. Mga bako rehistradong motorsiklo sa Pilipinas sa minabot na milyones. Sa ibang nasyon, dinusen ang imbada kan North Korea sa bilog na kinaban nakatalaan na magsarado. Sa lado ng Crowdy Sports, Alec Iyala, abanti na sa kaduwang round kan W16 Nantes. Yan ang headlines, ngunyan sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Unilab, alagang Unilab yan. Wara nin na rehistong undas-related incidents ang Police Regional Office 5 sa anom na probinsya kan Rion sa obserbasyon kan All Saints Day kasuhapon. Piglalauman kan komandansya na madudugang ang paan na sa 250,000 na mga individual na nainot nang nagbisita sa manlain na kampusanto ngunyan aldaw. Siniguro kan kasurog caps na mantinido sindang mahagbabantay sa palibot para matawan ng proteksyon ang mga Bicolano. Ipinagirumduman kay ni ang pagbabawal na magdaranin mga matatarom na bagay, alak, mga gamit pang sugal, asin mga nagaparibok arog na sanakan mga speakers asin sound system. Inabisuan man kang PRO5 ang publiko na maging marikmat man sa sindang mga gamit para day mabiktima ni mga maabas na pwedeng mag-aprobitsyar kan sitwasyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Ipapatob ang work from home arrangement sa gabos ng mga non-essential employees kan Gobyerno Provincial Canalbay epektibo sa aga Nobyembre 3, 2023. Inanunsyo ni Gobernador Attorney Grex Lagman kung saan sa pinaluwas niyang Executive Order No. 59 Series of 2023 ang mga essential workers arog kan mga nakadestino sa public safety, health and emergency response kay puha na mag-report sa senda mga respetibong opisina. Ang kada pamayok, ang kada departamento dapat man nasiguruho na padagos ang pagfunksyon kan senda mga opisina para makapagtao nin serbisyo sa mga albayano. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Mientras tanto, balik trabaho na ang mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa aga, Nobyembre 3, 2023. Ini ang konfirmasyon ni Alcalde Carmen Geraldine Rosal kung sa iyang pinaliwanag na tapos na ang pirilian kam Lunes asin ang obserbasyon kan undas kung kaya dapat nang magbalik sa trabaho ang mga empleyado tanganing may pagpadagos ang transaksyon sa LGU. Sa ibong kaini, nagpaabot naman yung pagbati ang Alcalde sa mga nanggarana asin ninagyat ang mga ini na utubon ang sendang mandato maging sa mga ipigpromisa kang kampanya tanganing matawan ni maray na serbisyo ang sindang mga residentes. Naglalaom si Rosal na magiging katuwang kan LGU ang mga bagong nailir na opisyal kang barangay sa pagtaon ng mga programa sin serbisyo para sa mga Ligaspeño. Ang baretang ini hatod sa Indokan para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na.
Sa iba pang bareta ng apudan ngunyan si Legazpi City Police Station Police Community Precinct 5 Commander Police Captain Domingo Balya sa mga motorista na maging responsable sa pagmamaneho sa tinampo para maibitaran ang pagkakaimbolto sa road crash. Ang payag di Balya ginibo matapos ang pagsalpok kan sarong motorista sa sarong heavy equipment na nasa kalabaan kan tinampo kan Barangay Rawis kasubagong maaga. Sigung kay Balya nakalihis ini makaresibi sinda ng impormasyon sa nasabing insidente. Tulos man na nagresponde asin nagapo din ang ambulansya para darahon sa ospital alagad pigdeklarar an ining dead on arrival kan attending physician. Aminado si Balya na kulang ang mga early warning device sa lugar kung kaya posibleng nangyari ang insidente. Kaya nag-abiso siya sa mga motorista na magluhay-luhay sa pagpapadalagan ng bikulo o motorsiklo, partikular na ang mga lugar na daiman kabisado ang nagihan taning maibitaran ang mga siring na pangyayari. Ang baretang ini hatod sa Indukan. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Polangui, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Ikinaugma kan Department of Trade and Industry o DTI Albay ang pagsunod ka mga paratyenda nin tubig asin kandila sa palibot kasunod kan obserbasyon kan Undas 2023. Sigong kay DTI Albay Provincial Director Noel Bunaw, naging magayon ang assessment kan sendang price monitoring team sa sendang paglilibot. Nanotaran ninda na may diit na paglangkaw sa presyo ka nasabing produkto, alagad man tinidong nakasunod ini sa ipinagtalaan na suggested retail price o SRP. Naglalaom si Bunaw na sa masusunod man ang SRP sa iba pang mga produkto, lalo na ngunyan na paranin ang kapaskuhan asin bagong taon. Siniguro man ni Bunaw na padagos sa indang monitoring para masiguro man na dahil magiging palabaw ang presyo ka mga in-demand na mga produkto. Ang baretang ini hatod sa Indukan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Maigot ngunyan o makusog ang pag-monitor asin pagbantay kan Philippine National Police Highway Patrol Group o PNP-HPG sa mga mabiyay paluluwa sa riyon matapos na naging barangay asin Sangguniang Kabataan elections asin Undas 2023. Kasunod din kampadit-diit na pagruso na kan mga pasahero sa manlain-lain na terminal sa riyon. Sigon sa PNP-HPG, naglilibot na sinda sa mga transport terminal tanganing siguro na ligtas asin roadworthy ang mga pampublikong lunadan. Kaibanan sa mga pigrikisan ninda ang mga bus, van, jeep, maging ang mga tricycle. Pigiling ninda digdi kung marhay ang kondisyon ka mga preno, ilaw, seatbelt, puwerweda ka mga bikulo, magi ang mga lisensya asin iba pang dokumentos ka mga driver asin bikulo para sa kaligtasan kan mga pasahero. Nagpaabot ng pagbati si Alkalde Caloy Baldo kang Kamalig Albay sa mga nanggana sa katatapos pa sa ng barangay asin Sangguniang Kabataan election. Sigon sa alkalde, sa mga daiman pinalad, dapat na isipon na kada laban may kukonsiderar na oportunidad alagad ipagpadagos manggiraray ang pagserbi sa komunidad sa simple asin sa diring paagi. Sa ibong kaini nangapulan si Baldo sa gabos ng mga kandidato nangga naman o dai na po na ang paghali sa mga tarpaulin asin iba pa mga election paraphernalia na nakadukot sa palibot kan munisipyo. Tinawan ni Baldo natapos na ang eleksyon kung kaya dapat nang punana ang pagtrabaho asin pagserbisyo para sa sindang mga residentes. Kasarupang baretang lokal, ikinaugma kan 9th Infantry Spear Division kan Philippine Army an matrangkilo asin organisadong barangay asin Sangguniang Kabataan election kan Lunes, Oktubre 30, 2023. Sigong kay Major Frank Roldan, tagapagdaram kan komandansya, nansirang na sitwasyon resulta kan naging kooperasyon kan komunidad sa mga ipigpapatob na polisiya kan otoridad para man sa trayumpo kan eleksyon. Sinabi ni Roldan na kumpara sa nangyaring 2018 election, mas dako na rehistrong election-related incidents alagad nangyari ni bago pa man mismong aldaw kan pirilian. Dugang pa ni Roldan na naging epektibo ang sendang pagpaplano kan mga ilalatag na seguridad lalo na sa mga barangay na posibleng may presensya kan mga communist terrorist group. Maabot man sa 3,000 na soldado sa halis sa 9th Infantry Division ani pinagtaltag sa riyon kan nakalis na barangay asin Sangguniang Kabataan elections sa Bicol Region. Mga tugang primerong partiyan sa tuyang bareta alas 12, mga bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal,
ibang nasyon, sports sa siniba pa, makalis lamang po kani. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. This is ang surf bar, new look na! Bula, puti, ha! Power bula, power puti, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power
nais pa rin. Surf yan! Sa bareta niya to sa lado nasyonal, tutukaron kan Commission on Elections o COMELEC, Department of the Interior and Local Government o DILG, as in Department of Justice o DOJ, ang mga mekanismo kung paano makakapagserbisyo sa indang mga nasasakupan ang mga persons deprived of liberty o PDLs na nanggana ng mga posisyon sa barangay. Sigung kay COMELEC spokesperson John Rex Laujanco na mag-uururon ang DILG as in ang COMELEC, siring man ang DOJ dahil under kan DOJ ang Bureau of Corrections. Kaibanan sa mga bagay na tutukaron kung paano pwedeng makapagkoordinar ang mga PDL sa indang mga nasasakupan. Siring man sa indang mga kapwa opisyal kang barangay kung isa sa alang-alang na sinda pinagbabawalan na gumamit ng mga mobile phone as in iba pa mga electronic gadgets sa laog nin mga pasilidad kang kulungan. Maski may mga nainot ng kaso kung saan nakakulong na ang mga nailihir na opisyal, ipinaliwanag ni Laujanco na iba ang kaso kang mga PDL na nanggana sa mga posisyon sa barangay. Enot kaya ni sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na pigtutugutan na mailihir ang mga PDL sa kudwarang pinal na konbiksyon gikan sa mga korte. Milyones na motorsiklo sa Pilipinas ang pigsasabing dahil nakarehistro. Sigun ni kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza na dakol na tagsadira ng motorsiklo ang nalilingawan na i-renew ang sa indang mga registration o nagpalyar na ibalyo ang ownership pagkatapos na bakalon ini. Sinabi niyang nasa 8.5 milyon ang registered motorcycle base sa indang record, pero mas dakulon pa ang motorsiklo sa tinampo na kadaklan bako rehistrado sa Gudsangunyan. Maabot ini sa 16 hanggang 17 milyon asin concentrated din sa National Capital Region, Region 3 asin Region 4. Sinabi pa kanina kan 2003 may 38 milyon na four-wheeled na lunadan asin motorsiklo sa tinampo, alagad 13.9 milyon sana ang nakarehistro sigun sa datos kan LTO. Blanco pamanggiranay ang Department of Foreign Affairs o DFA sa kapaladan kan duwang Pilipinong missing sa primerong sigwada kan pag-atake kan Hamas terror group sa Israel. Sa public briefing, sinabi ni DFA Undersecretary Eduardo de Vega na sagod sa ngunyan wala pang update ang duwang nawawara na Pilipino. Dayman sigun sa iya pigahali ang posibilidad na kaibanan ang duwang Pinoy sa hostage kan Hamas, pero habo nindang maalarma dahil wala pang konkretong impormasyon sa komunitakan kan duwang Pilipino. Sinabi ni De Vega na may sobra 200 na nagadan sa primerong pagsakyada kan Hamas kan Oktubre 7. Nagpadagos man na pigiriki sa kan Israel authorities para maaraman ang identity kan mga ini. Nagmamaot si De Vega na day kaibanan ang mga nagadan o sa mga nagadan ang duwang missing Pinoy asin nasa Gaza sanaan mga ini. Sa kunya nagpapalibre na ni hostages ang Hamas asin sana mapalibre ang gabos asin tibaad lamang kaibanan na sa mga ini ang duwang nawawarang Pinoy. Kinumpirmar man kan Department of Foreign Affairs o DFA na kaibanan ang duwang Pilipino na miyembro kan Doctors Without Borders sa primerong grupo ni mga tutugutan na magluwas sa Gaza Strip. Sa iyang pahayag, sinabi ni DFA Undersecretary Eduardo Jose de Vega na mga miyembro kan manibaibang international organization ang primerong tutugutan na magluwas sa Gaza asin kaibanan sa mga ini ang duwang Pinoy. Alagad ay masabi ni de Vega ang eksaktong aldaw o oras nin pagluwas kan primerong grupo ka mga evacuee sa halis sa Gaza. Ipinahayag ini kan opisyal kasunod kan report na sarong International News Agency na ginibok ang Qatar ang sarong kasunduan sa pagultanan kang Israel, Egypt asin Hamas para tugutan na makaluwas sa mga dayuhan na passport holder o kaya passport holder asin mga seryosong lugadan na nasa Gaza Strip. Base sa datos, may 136 na Pinoy na naka-star asin nagtatrabaho sa Gaza Strip. Maabot sa kabanga kan mga pamilyang Pilipino ang nagsasabing tiyo sinda base sa resulta kan survey kan Social Weather Station SWS na pigpaluwas ka nakaaging aldaw. Sigon sa survey, 48% ka mga pamilyang Pinoy ang nagsasabing sinda tios, 25% ang nagsabi na sinda bako tios, asin 27% ang nagsabi na sinda nasa borderline. Masalang ko ang nasabing numero ng 3 puntos kumpara sa resulta kan survey na ginibo kan Hunyo 2023 na nasa 45% sana ang porsyentahe kan nagtitios na pamilya. Nagbaba man nin 6 puntos ang mga ini
na nasa border families gikan sa 33%, mantang ang nagsabing sinda bako tios nagitaas man ng 3 puntos gikan sa 22%. Sigon sa SWS, ini katumbas ng 13.2 million sa self-rated poor families kan September o pagitaas gikan sa 12.4 milyon kan Hunyo. Dagdag pa kan SWS ng pag-itaas ka numero ka mga pamilyang nagsabing sinda tios kombinasyon in pag-itaas ka numero kaini sa gabos na lugar, partikular na sa Mindanao, pagbaba sa Balance Luzon o mga lugar sa Luzon na nasa luwas ka National Capital Region o NCR. Nagluwas man sa survey na 6.6% o 1.8 milyon na pamilya ang newly poor o dating bako tios sa nakalis na saro sa kudapat na taon pero ngunyan tios na. Sigon pa sa SWS, nasabing survey ginibo po on September 28 sa Oktubre 1 sa paagiman kan face-to-face interview sa may 1,200 na adults. Nagbisitan sa rong delegasyon gikan sa Department of National Defense o DND sa duwang pangenot na South Korean defense equipment manufacturer. Ini sa tahaw ka nagkukusog na pangapudan gikan sa manibaybang sektor na parikason ang pigigibong Armed Forces of the Philippines Modernization Program o AFP-MP bilang kasimbagan sa mga tensyon sa West Philippine Sea. Sigon sa DND na ang delegasyon na pinamamayuhan ni Senior Undersecretary Ireneo Espino naglibot sa Hanwha Ocean as in HDyon day heavy industry sa sideline kasi silang pag-entra sa 12th Seoul Defense Dialogue as in Seoul International Aerospace as in Defense Exhibit. Ang Hanwha Ocean nag-opresir kasi silang John Bogo HPN submarine para sa inirekomendar na submarine project ang modernization program. Si Espino asin mga delegado tinaoning paliwanag sa pagrekomenda ng kakayahan kan submarine asin paglibot sa mga pasilidad sa pagmantinir asin paggibo ng barko kan Hanwha Ocean sa Gyeonggi City, South Korea. Sinabi kan DND na pigbisita kan delegasyon ang mga pasilidad kan nasabing industriya sa Ulsan asin tinawanin doon na ang proseso kan pagbugtak ng duwang missile corvette kung saan ang primero piglalauman na may hatod sa Pilipinas sa 2025 at siya ang ikadua sa taon 2026. Sa bareta niya sa ibang nasyon, nakatalaan na magsarado ang dinosenang imbahada kan North Korea sa bilog ng Kinaban kay bana naligyan imbahada ka ini sa Spain, Hong Kong at sindakulpang mga nasyones sa Afrika. Ini pigkakarkulong katumbas nin halos 25% kanimbahada ka North Korea sa bilog ng Kinaban. Sigon sa South Korea Unification Ministry, ang pagsarado kan North Korea sa diplomatic missions kani sinyalis na nagtitios na ang nasabing nasyon na makatipon nin kwarta para sa ibang nasyon dahil sa nakapataw na international sanctions. Kanakalista simana, enot naman na nag-farewell visit ang embador kan North Korea sa Angola asin sa Ugandan leaders. Sa lado ni Garawati Sports, abanti na sa ikaduang round kan W16 Nantes si Alex Iyala matapos na daugon si Amandine Hesse kan Fransya. Dinaog kan 18-year-old na si Iyala si Hesse sa score na 6-3, 6-2 sa kawat na ginibo sa France. Garo ini ang pagbangon ni Iyala matapos ang duwang magkasunod na enot na round na pagkadaog sa International Tennis Federation Tournaments. Dominado ni Iyala ang kawat kung saan dahil na pinapurma pa kay ni ang 30 anyos na French tennis player. Nagsunod man na makakalabang kay ni si Zeynep Sonmez kan Turkey. Nasa tuyang bareta sa siyensya sin teknolohiya, prototype harvester na pod kan Mechanical and Automation Engineering Department kan Chinese University sa sarong imbensyon na kayang makapag-generate ng kuryente habang ang sarong tawo naglalakaw. Sigon sa mga researchers, ang kada 4 na kilometrong lakaw kada oras pwedeng makapag-generate ng 1.6 milliwatts ng kuryente. Nasa 8,000 sa 10,000 an average steps kan sarong tao sa kada aldaw. Sufisyenteng marhay ini para ma-charge ang relo. Ang nasabing ekipahe pwedeng mabakal sa kantidad na 700 Hong Kong dollars. Mientras napigadala naman ninda ang posibilidad na gamiton nini sa medical field o makabilog nin sarong sportswear. Istorya na iba.
Sa tuyang espesyal na istorya sarong sikat na Olympic fencer sa South Korea ang nasa tahaw kanis scamming scandal matapos niyang mabisto na baka totoong lalaki ang sa iyang boyfriend. Ipinamidbid kan fencer na si Nam Hyun Hae ang sa iyang fiance sa publiko. Sigong kay Nam, ang sa iyang fiance na si Dion Chung Yo alis sa Chaibot family o mayaman na pamilya asin dati ining equestrian na atab na nagretiro dahil sa injury. Alagad imbis na suportaran kan fans, inuran inining pagduda asin aligasyon dahil sigon sa mga nakamidbid kay Dion saro ining babae. Sa primero, nagpatakot si Nam na kakasuhan ang mga nangraraot sa buhay sa iyang fiancé alagad dahil padagos ang pagbas kay Dion, inanunsyo niya na dahil na idadagos ang kasal. Matapos makipagbulagan, nadiskubre ni Nam na ginamit ni Dion ang pangaran niya para makapanlansi ni mga investor. Sa kunyan, dahil pa nakakulong si Dion, alagad nakaresibin na siya nin restraining order hali kay Nam asin dahil na ini nakakarani o makakaapod sa Olympic fencer. Nobyembre 2 kan taon 1960 o 1960 kan magadan sa edad na 93 anyos si Julio Nakpil. Sarong kompositor asin saro sa nakipaglaban kan mangyari ang Philippine Revolution. Si Julio nagserbi bilang commander kang grupo nin mga revolusyonaryo sa northing parte kan Manila. Kaibanan sa mga nakomposo niyang kanta ang marangal na dalit ng Katagalugan na saro sa pagpipilian bilang Philippine National Anthem bago napili ang komposisyon na Lupang Hinirang ni Julian Felipe. Siya man ang nagkomposo kang primerong polka piece na may titulong Sefiro kan 1888, kaibanan ng kantang Ilang-Ilang, Recuerdos de Capiz, Pahimakas, Pasig, Pantayanin, asin Biyak na Bato. Dakol pang mga komposisyon ang pigsurat ni Julio bilang pagrumdom sa revolusyon na nakakakuha ng mga pagmidbid asin medalya hali sa Exposition of Hanoi ka 1902, St. Louis International Exposition sa Estados Unidos ka 1904, asin Civic Assembly of Women ka 1954. Sa sitwasyon kang Bulkan Mayon sa ngunyan, padagos po ang mga nairehistrong halangkaw na aktibidad kang Bulkan Mayon. Sigun ini sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, kung saan naging bagulbol ang pagbulos kan lava na may laba ng 2.8 kilometros sa Miisigali asin 3.4 kilometros sa Bungagali asin may 1.1 kilometers man sa Basudgali asin padagos na pagrampahog nin lava sa good 4 kilometros hali sa crater o bunganga kang bulkan. Nagaigwaman nin 187 na volcanic earthquakes kaibanan ang 179 na volcanic tremors na nagdurar nin saro sa good 12 minutos ang laba. Nasa 135 na rockfall events asin 4 na pyroclastics density current events o uson ang nairehistro. Nasa 1539 na tonelada kada aldaw ang pigbugang asopre kan bulkan. Nasa 800 man ang langkaw kan ibinugang aso nananotaran ang paramentos man na pagubag kan nagkapirang parte kan Bulkan Mayon. Pagatugang inapuang kabilugan kasatuyang alas 12 mga bareta at tinipon ng singinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 6 oras. Sa pagkarang sa nakaibanan sa pagsurat kan mga bareta Angel Mustaza asin Jenny Matthew Balyaran. Sa pagkaran kasatang nakaibanan naman sa lado teknikal, Kuya Nems Flora, siring man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, siring man si Tricia Marilitana. Sa pagkarang mga kabilog na press sa Mega Force Patrol, hello kay King Rinaldo, nakantabay po dyan sa Bangkirohan. At sa kabos po nagkantabay sa Australia, kay Jeff Santos, Marinod to. At sa kabos pong mga kababayan ta sa katutok sa 729 kHz sa Talapitan kasi doon mga radyo. Ako pa sa doon lingkod, Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan